Oke sobat mancing teman-teman semuanya, jumpa lagi bersama Diskur. Mancing lagi kita bos. Semoga hari ini nggak jong lagi kayak kemarin ya. Kemarin mancing di SP4 jong ya. Mudah-mudahan hari ini dapat strike. Untuk spotnya di SP3 teman-teman ya, kota tengah. Di SP3 kota tengah ini spotnya. Spotnya kolam kali spot. Mudah-mudahan di sini dapat strike lah. Untuk teman-teman yang sudah bergabung, saya ucapkan ribuan terima kasih. Yang masih setia di channel YouTube Diskur, semoga selalu dalam keadaan sehat. Amin amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, lanjut. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors. Oke lah. Kalah tuh saya nih. Banyak itu dia milih yang besar-besar aja itu. Iya enggak. Bom dah Pak. Gas. Apa buat suratnya? Tadi mau cari sudah semua udah sumuk ya, akhirnya yang mana yang sumuk. Sampai apa? Wah, lihat tuh tunjuk ada tega. Ini di depan dia. Iya, itu yang bertahan. Apa itu paling depan? Itu nampaknya di samping. Di depan. Langsung Pak. Suara. Wah, alas bro. Wah, apa nih sih? Sek. Capeknya dari tadi nungguin. Capeknya bro. Sampai bro. Ya. Kamu bisa ngomong. Ya. Hei. Jalan umpan katanya Pak Mani minta umpan bro. Dimakannya. Ya, nikmat deh. Lagi yuk. Ya, was. Woi. Jelas kalau ini. Jelas kalau ini.
Muter-muter. Kuat tenaganya. Guru, Masuk dulu ya. minta umpan guru. Masuk dukunya. Umpan babon dia. Guru. Guru. Malah pindah dukune iki. Paksa minta umpan dulu. Lempar like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. Salam satu hobi.